Pa lésé'w sédui pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Pa lésé'w sédui pi bèl richès a'w, sé vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Tradisyon. Pika, pika, gili, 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 cha. An lanmen ka lavé lòt, dé men ka lavé figi. Ansanm, ansanm, annou. Boudoum people, kijan a zòt, èskè zòt la? Anlo, anlo, anlo lanmou ba zòt. Bon, sé vré kè toultan ka koumansé pa Granntè, ou ka konté pa Bastè. Jòdla ka koumansé pa Marigalèt. Marigalèt, kijan a zòt? Anlo lanmou ba zòt. Apré Marigalèt, nou kay lé Sent, Terre de Haut, Terre de Bas. Anlo lanmou ba zòt. Apré la Désirade. Anlo lanmou ba zòt. Sen-Mawten, Sen-Mawtin, Senbaw. Anlo, lo lanmou ba zòt. Granntè, Bastè, anlo lanmou ba zòt. Ében, tou sa ka fòmé l'archipel de la Guadeloupe, the Butterfly Island. Lè mwen ka vwayajé, èvè moun ka di mwen, "Where you come from?" An ka di, "I living in the Butterfly Island." You know the Butterfly Island? Èskè ou konnèt lil a papiyon-la? Lil. Poukwa? Paskè nou tout, nou sé dé chini ki ka pasé anlo éprèv pou nou pé métamòfozé nou é pou nou pé vin on papiyon. Zòt konprann sa ka di zòt, an? Papiyon-la kè zòt ka vwè la ki bèl la, avan i té bèl, i té on chini ki goumé, ki métamòfozé'y pou vin on papiyon. Èskè zòt ka konprann imaj-la? Èskè zòt ka analizé imaj-la? Lavi sé on konba. Anlo moun ka enmé di sa, mé man ka di zòt kè lavi, i plis ki on konba. Toulé jou, é a chak sègonn ki pasé, pou di'w tout, chak minit, chak è, nou ni le chwa dè pran vi an nou an men. Dè désidé ka nou ka fè. Ka nou ka fè pou vi an nou. Paskè avan édé moun, fò sav dabò ka vou vé. Avan ou ay enmé moun, fò sav dabò vou enmé'w. Lè ou ké sav enmé'w, ou ké pé enmé on lòt moun. Alò, pou tout lé moun ki ka suiv mwen si Facebook, bon maten, Chicanos Blika Obliké, pou sila ki poko konnèt, en. An maké on fraz, on moun di, wa! A, paskè lé maten, toujou ka maké dé fraz. Bon maten, an maké on fraz. Onlo moun ripté si fraz-lasa. Mé sé on fraz ki vré. Alò, an ka èspliké, an ka pran ti moman pou èspliké, paskè an ka pansé kè ka mérité èsplikasyon. An di, an fransé, an ké tradui an kréyòl talè. Les hommes se battent entre eux pour diriger le monde. Zòt tann palé apéprè la Twazyèm Gè mondyal, Trump ja ataké, bim, bim, sa ka chofé. Zòt tann palé dè sa. Byen kè tou sa maké an Bib-la, ay li. Sa maké yo. Pa mwen, en. Ni dé moun ki pa kwè adan, mé mwen, mwen ka kwè adan. An pa kwè dan la rèlijyon, mé an ka kwè dan la parole de Dieu. Wi. Ki ni adan liv-lasa, le passé, le présent et le futur. Anfen, brèf, sa sé on lòt istwa. An di, onlo nonm ka goumé pou dirijé lèmonn, sof, beaucoup d'hommes se battent pour diriger le monde, pour diriger le monde, sauf que, sauf, c'est quoi le sauf ? Sé kè yo oubliyé kè monn-la ka apatyenn a Bondyé. Nonm ka goumé pou la puissance, pou le pouvoir. Sof, on sèl ki étènèl, sé Létènèl. Sé sa. Onlo nonm vé èt pwisan, vé dirijé, vé ni. Mé tout sa nou pé ni si latè éfémè. Monn-la pa ka apatyenn nou. Sa vé di ou pé fè sa ou vé. Ou pé monté, ou pé désann. Fò ou sav, ni on moman, ében, tout est fini. Poussière, tu reviendras poussière. Mi sé la kè nou tout égo. An venn an nou, sé san ka koulé. Nou tout. Onlo nonm ka goumé pou pé dirijé lèmonn. Mé yo pa menm ka rivé dirijé vi a yo ki ta yo menm. Ou ka konprann pawòl-la? Pawòl-la lou, pawòl-la kilo, pawòl-la ka désann kon kann nou. Donk sé pansé an mwen bonmaten-la. Yè swa pansé an mwen avan ay dòmi, sé té, ban li ba zòt ankò. Je crois qu'en Dieu. Konprann non? Paskè sé adan sèl biten ou pé kwè, adan sèl moun ou pé kwè. Sé an Bondyé. Paskè lòm sé lou pou lòm. Apré 40 an d'èspéryans, an ka di sa, en. Bon, ni dé nonm ki pi janti, ki tou janti. Mé ni, vwala. É an ka big up lépòk di sound system. An ka big up tout ansyen, lézansyen ki té la. An ka sonjé, hey, Washington, gwo big up. Lé moun ki ni tan konnèt sound system a lansyèn. Hein? Boubou, big up. Kaporal Maggie, big up. Tangi Mike, big up. Wè. Anskrèd. Bon, bon, kalmé mwen. Big up. Zébris, big up. Hein? Big up pou Tann Park. É an ka pansé kè an ka oblijé òganizé on sound system, hein. Paskè sa mank. Fok nou palé ba lé jenn. Paskè délè dé moun ka di, wè, Chica, ou enmen palé, ou enmen palé, mé a pa fòt an mwen. Je redonne juste ce qu'on m'a donné. Paskè mwen, lè an té jenn, an té ni lachans ni dé moun pou palé ban mwen. An té ni lafanmi Dja té ka palé ban nou, lafanmi Dja, big up. Yo té ka vin an géto-la, yo té ka vin an zòn-la, avan zòn-la, yo té ka palé'w dè Bondyé, yo té ka palé'w, ou konprann, dè sé asiyay, yo té ka palé'w, wè, fo fè lè byen, pa fè, ou konprann, yo té ka ba'w dé conscience, ou konprann, yo té ka ba'w dé love, yo té ka aprann vou dé biten, ou konprann, manjé altal, ou konprann, dé ti, ouais, ils étaient là, il y avait un travail qui se faisait, hein. Big up lafanmi Dja, big up tout rasta té ka ban nou love. Lè an té ka an Frébola, an té ka konté konbyen rasta té ka ban mwen, ou konprann, non? An té ka achté ti lansan mwen an Frébola, mé yo té ka ban mwen an konésans biblik. Sé dé frè ki té ka fè dé travay gratui, hein, avè lanmou. Tout ansyen sav sa an ka di a sé lavérité. Yo té ka fè on bat té ka fèt, pandan yo ka vann lansan a yo. É non, lé ti frè, kalmé zòt, mé non, mé non. Zòt ka rantré an sistèm a Babilòn-la, la, yo ka tjwé zòt, mé sé sa. An ka manti? Ès an ka manti? Sé boug-la, sé té dé médiatè sosyo gratui. Des médiateurs sociaux de Dja. Pou, mi an bèl. Big up Zébris, an ka manti, Zèb? Sé dé médiatè sosyo de Dja. Paskè yo té ka fè gratuitman pou lanmou. Yo té ka ba'w la bòn pawòl. Yo té ka lagé stand a yo pou ba'w love. Ou konprann, non? Big up Brother Jimmy, big up tous les anciens, big up tout moun-la. Tout moun-la ki ba moun love, ki montré nou chimen, Levi, big up. Eh, ni tèlman moun, eh. Blue, big up. Tout sé moun-la ki té ka ban nou dé bon pawòl, ou konprann, non? Boubou, big up. Ki moun-la, ni tèlman, Raga Ranks, Daddy Yohan, Ti Bob. L'amour que j'ai dans, zòt sav prèmyé moun ki mèt on mic an men an mwen, c'est l'homme qu'on appelle Ti Bob. Sa té ka chanté, hypocrite, hypocrite, devant toi ils sont cool, hypocrite, hypocrite, maintenant j'évite la foule. Des grosses dates de monde par tonnes, hypocrite, des montagnes de grosses par... Lontan sé boug-la té ja ka avèti nou. Lè an ka kouté, an té Miami. Adan vwati an mwen, sa an té ka kouté, an té ka kouté on sound system, ay, ay, ay. Anba Chapla, big up Chapla. Sé dé koté ou wè lé jenn té pé rèsousé yo, bò rivyè-la, pozé'w. Ében, lé jenn té ka rasanblé yo, tous les jeunes de la Guadeloupe, hein, ça n'existe plus. Ében, sé té love, sé té konsyans, ou konprann, non? Ében, lé diféran sound system té ka ba'w mésaj, ba'w, ou konprann, non, ba'w, sé té sa, l'éducation. Education. Ou konprann? Ében, sé sa. Ében, an ka di'w, vwè, a lépòk menm, Timal, an ka big up défen Kema. Paskè vwè misyé, misyé té ni on feeling, Timal. A wè. Ou vwè, pandan an ka palé, an ka wè plen imaj. Big up tous les anciens. Séla ki la toujou, séla ki ja pati, mé yo ka véyé si nou anlè-la. Selecta Chrishul, big up, défen Selecta Chrishul, big up tout. C'était l'école, c'était l'école. C'est là que j'ai fait ma formation. Ma plus grande école, c'est là que je l'ai fait. Dans les sound systems. Ou konprann, non? Paskè lè ou sòti an lékòl-lasa, ou pé fè tout sa, ou sé on artis. Artis vé di, sa vé di, la définition d'un artiste, c'est donner de l'émotion, hein. Pa èv a'w. Anfen, brèf, nou pé rété si sa tèlman. Bon, la, sé le carnaval. Alò, zò sav, yè swa, pandan an té ka kojité asi dé nouvo pwojé, j'ai une petite question qui est passée dans ma tête. Et je me suis dit, mais combien d'argent le carnaval rapporte au Brésil? La, nou kay palé d'ékonomi. Sé sa an fè lékòl, en. Sé sa an fè lékòl, en. Lé moun ki té lékòl avè mwen, yo konnèt. Ékonomi, syans politik, sé sa an fè lékòl. Bon, brèf. Alò, té ka di, combien d'argent rapporte le carnaval au Brésil? Ki moun ki pé réponn mwen? Combien d'argent rapporte le carnaval à Trinidad? Paskè pou onlo moun, kannaval sé rimé fès, kannaval sé amizman, alò kè mwen, an sèten kè an sav kè carnaval is industry. Wi, sé vré. Que le carnaval rapporte. Moi, je vais donner un petit indice, hein. Le carnaval ne rapporte pas des millions au Brésil. C'est pas des millions que le carnaval rapporte au Brésil. C'est des milliards. Pa tann. C'est pas des millions que le carnaval rapporte au Brésil, mais des milliards. An ni douvan mwen. An té pé di zòt toutswit konbyen milya, wè. An byen di des milliards. Des milliards. Zòt ka rann zòt kont? En 2018, le carnaval a créé au Brésil 72 000 emplois. Mi vérité-la, jòdla an vin èk dokiman ba zòt. Mon ami Google, zòt ka tapé la zòt vé, si pòtab a zòt. En 2018, le carnaval a rapporté au Brésil 72 000 emplois. Zòt tann sa an ka di ou pa? An pa di 72 000 éwo, 72 000 emplois. Faut aller sur Internet, hein. Internet, c'est pas que pour regarder les films à crapaud, les films à cowboy, hein. C'est pas que pour aller faire WhatsApp, aller faire éviter moun, hein. Chef, fais des recherches, hein. En 2018, le carnaval du Brésil a créé 72 000 emplois. Zòt ké di, mé wè, mé la Gwadloup pa grandè le Brézil. Mé i pa té oblijé pé kréyé 72 000, mé omwen 7 000. Cha touyé yo! Zòt ké di, mé wi, mé Tchika, ou ka di le Brésil, le Brésil, le Brésil c'est le premier, peut-être nous le quatrième, le cinquième. Mé de 72 000, 7 000 la kanmenm té fè nou di byen, wi. Zòt pa pansé? Bon, an ni lòt dokiman ankò. Le carnaval de Notting Hill à Londres attire plus de 2 millions de personnes et rapporte plus de 93 millions de livres. Zòt pa konprann sa an ka di? Kannaval Notting Hill ka diré 2 jou, ka rapòté yo plis de 92 milyon. É la an ka di zòt kè kannaval-la pé kréyé anplwa pa rapòté nou, zòt ka di, wè, kè i ka rakonté la, ti kòlè kè i ka rakonté. Mwen ka palé chif ki la. Chif ki la a lapui. É nou, nou sé le sèl péyi o mond ki ka fè 2 mwa kannaval, vwa 3 mwa. Yo 2 jou. An 2 jou, yo ka ni 2 milyon. 2 milyon moun. É 2 milyon moun ki ka lésé 93 milyon dè liv. An pa palé dè éwo, sa éwo-la pi ba ki liv-la. Mimi. Mimi. On parle de la conjoncture économique, on parle d'économie. An fè sa lékòl. Lé moun ki étoné, ében, mwen fè sa lékòl, lékonomi. Alors, on dit quoi ? On dit quoi ? Qu'est-ce qu'on dit ? Et je rappelle que quand on va au Brésil, il y a que de la samba. Ah oui, il y a que de la samba. Quand on va à Trinidad, il y a que de la soca. Mé an Gwadloup, konbyen stil mizik nou ni ? Vérité ka tonbé kon kann. Ka nou ka fè ? Tout sé moun-la ki ka di mwen kannaval, sé... O Brézil, ni dé zékòl dè samba ki ka antréné tout lanné. Pou pé vwè yo ka antréné, fò péyé on stad pou antré vwè yo antréné. Pou kouté mizik a yo, fò péyé pou vwè yo antréné, fò péyé on tiké pou vwè yo ka antréné mizik, vwala. Sé lendistri. Zò vé chif ankò ? Èskè zò vé chif ? Zò vé chif ? Alors, le carnaval du Brésil rapporte des milliards. Je parle pas de millions, hein, ou de mille, je parle de milliards. Ay chèché, Google, c'est notre ami. La ka li sa, sa ka fè an lapenn, wi. Ça me fait de la peine. Ça me fait de la peine. 72 000 emplois créés en 2018 grâce au carnaval du Brésil. 72 000 emplois. 72 000. É moun ka fè an konprann kè kannaval Gwadloup sé rimé fès, kè sa pa on ékonomi, kè nou pé pa fè ayen avè'y. Mé ka ki an tèt an nou ? Ka ki an tèt an nou ? Ka ki an zyé an nou ? Ka ki an zòrèy an nou ? Chiffres à l'appui, hein. An té pé ba zòt lé chif, mé fò zòt ay chèché yo osi, hein. Zòt tout ni entènèt. Kan sé pou gadé WhatsApp biten, di, gadé entèl, gadé biten, sa kay vit. Devoir à la maison. Recherche. Carnaval du Brésil, carnaval de Trinidad. Alors, le carnaval rapporte des milliards au Brésil. Milliards, milliards, milliards. Industrie. Milyon moun ka vin, ka sòti, é zòt sav ki biten ? Eh ben, les gens ont de plus en plus peur d'aller au Brésil parce qu'il y a beaucoup de meurtres, il y a beaucoup de touristes qui meurent pour le carnaval. Sé maké, a pa mwen ki envanté yo. Sa vé di yo vé kannaval-la, mé yo pè ay Brézil. Eh ben, welcome to Guadeloupe. Non ? Oui ou non ? Welcome to Guadeloupe. Bienvenido to Guadalupe. Bienvenue en Guadeloupe. Vini vwè nou. Nou ké ba zòt, au milieu de 2 jou kannaval, 2 mwa kannaval, koumansé pa le traditionnel pou arivé o kannaval modèn, paskè toultan kannaval-la ka évolié. An ka raplé ke le plus ancien groupe de... Alors, question, 05 90 96 10 10. Ah, attention, tout terrain. Je suis tout terrain. Autant que je peux faire des émissions de distraction, je peux faire des émissions éducatives aussi. En français, en créole. C'est un choix que j'ai fait de faire une émission. C'est plus qu'un choix. Pour moi, c'est une obligation de faire une émission en créole. Et c'est pour ça que ça m'a fait beaucoup de peine. Et j'envoie une force pour lui. Un collègue à moi qui a arrêté malheureusement son émission Tanda Kayou, qui était une des seules rares émissions créoles. Quand j'ai su ça, ça m'a fait beaucoup de peine parce que sé boug an té ka suiv, sé boug an ka respekté onlo. É lè an sav kè i arété fè tant lakay ou, sa fè an mal. Paskè yo té ka fè on gwo travay. Valorizé sa nou ni, lang an nou, tout biten an nou. An ka voyé on gwo fòs pou tout ékip a Tant Lakay ou. An ka voyé on gwo fòs pou tout animatè ki fè émisyon kréyòl, ki té fyè valorizé lang an nou. É pou tout artis ki goumen pou lè kréyòl, kè swa ékriven, chantè, tout timoun a péyi-la ki goumen pou lang an nou. Vwala. Antouka, sé moun-la ki ka di kè kannaval, sa pé mennen ayen ban nou, reprenez-vous. An ka di pétèt kè zò pa té okouran sa ka rivé. Mé chèché sav konbyen moun ki ka viv di kannaval, é trè byen viv, par-dessus le marché. D'accord ? Alors, qui peut me dire maintenant au 05 90 96 10 10, quel est le plus ancien groupe de carnaval de la Guadeloupe ? Qui peut me dire maintenant, ce moment, au 05 90 96 10 10, quel est le plus ancien groupe de carnaval de la Guadeloupe ? Vwala, nou kay fè tibwen kilti jénéral, pou kè zò konnèt. É apré, ni on sipriz ba zòt la, ni on ti frè ki avè mwen la, nou kay mété'y a lonè. Alo ? Alo, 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 alo ? Oui, bonsoir, Chicanos. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Baie-Mahault. Baie-Mahault, le prénom ? Marie-Chantal. Marie-Chantal, on t'écoute. Alors, je pense, si mwen pa ka twonpé mwen, sé 50-50. Non, Marie. Ay, ay, ay. Avan 50-50, té ni on lòt gwoup, wi. Ah bon ? Wi. À plus tard. Ében, à plus tard, mé gwo bizou, en. Bye bye. Èskè émisyon-la ka ba'w li ? Mwen ka kouté émisyon-la. Mé èskè i bon ? Très bien. Ében, mèsi, gwo bizou. Bisous, bisous, bye bye. Bisous, bisous. Alors, qui peut m'appeler maintenant pour me dire quel est le plus ancien groupe de carnaval de la Guadeloupe ? Pi ansyen-la. Vwala. Télévizyon pa maché san piblisité. Apré la pub, nou ka rèviré. Rété konèkté, ni on sipriz ba zòt. Lanmou. Branché, pa débranché. Apré la pub, nou ka rètounen. Branché, pa débranché. Apré la pub, nou ka rètounen. Boudoum people, ében nou de rètou. Ében, an té ka palé avè ti frè-la, la, li menm di mwen, oh, Tchika, ti man, tou lé jou. Zòt dékouvè'y lanné dènyè. É an ka big up li, paskè i kontinyé konba a'y. Non a'y sé Ti Frit, Ti Frit, Ti Frit. Mété an gwo pou yo pé vwè'y. Kijan lafanmi ? Ében, nou la, nou la, nou ka pòté granmen. Alò, vwè, ou té ka kouté tou sa an té ka di, èskè ou té sav tou sa lajan ka fèt an kannaval Brézil ? An pa té konnèt chif-la présizéman, mé sa entérésan sa ou ka di, paskè la sa ouvè zyé an mwen. An ka éséyé ouvè zyé a moun dépi, an ka éséyé ouvè zyé a moun vrèman dépi débi a lanné-la. É anfèt, la, sa ka pèmèt, la, an ni on chif pou di yo, bon, ben, lé ga, lè la, an pé di zòt kè yo ka fè 3 milya, lé ga. Mésyé, mésyé, mésyé. Alò, vou, jistèman, kijan lidé-la rivé dè vwè kè pou mwen, èvè kannaval-la, ou pé monté on strikti, ou pé pòté on biten, é kè menm si tout lanné-la pwodui-lasa, ki dérivé di kannaval, kè ou pé vann li. Kijan sa pasé, istwa a zòt ? Rakonté mwen sa. Ben, sa koumansé o dépa, an té ka fè fwèt. An té ka fè fwèt ba, an té fwéta, donk, an mèt mwen ka fè fwèt ba moun, dé moun té ka mandé mwen, est-ce que tu peux faire... Ou té fwéta ou sé on fwéta ? An sé on fwéta. Vwala. An sé on fwéta, mé bon, la, an ka vin mizisyen an menm tan, adan aprantisaj a mizik-la, donk, sé antrè lé dé. Mé fwéta, fwèt-la, sé kon bisiklèt-la, lè ou aprann fè fwèt, ou ka rété fwéta tout lavi. Vwala. Ou sé on fwéta for life, mé la ou antré an mizik-la. La, an koumansé an mizik-la. Mizik-la ka atiré'w menm, alé. Mizik-la ka atiré mwen. Pou lenstan, an ka tchoké. Lè an ké jwé, lè an ké pé di an sé on mizisyen, mé pou lenstan, an ka rété on fwéta. Mé ki enstriman ou ka jwé ? Tanbou chan. Tanbou chan. An ka koupé'w pou nou pran apèl, nou ka rèvin. Ében, zò vwè Ti Fwéta avè nou. Chèché si Instagram, si Facebook, tout koté. Gadé ka i ka fè. É kouté talè, i ka èspliké nou. Nou ka pran apèl. Alo ? Alo ? Oui, bonjour. Bonjour, vous appelez d'où ? J'appelle de Sainte-Anne. Sainte-Anne, le prénom ? Patricia. Patricia, on vous écoute, allez-y. Mas Moun Maslif. Non, la famille. Le plus ancien groupe de carnaval de Guadeloupe, c'est qui ? J'ai vérifié, marqué sur Wikipédia, c'est Mas Moun Mas Lifa. Non, c'est pas possible. Mais si, parce que celui qui est créé en 77, c'est pas ça. C'est celui qui a été créé pendant l'abolition de l'esclavage, qui s'appelle Mas Moun Mas Lifa. Non, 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 ben c'est pas bien, c'est pas bon alors. Wikipédia s'est trompé. Le plus ancien groupe de carnaval de la Guadeloupe, c'est pas Mas Moun Mas Lif. D'accord ? Bon, ben, j'ai perdu. T'as perdu. Ah. Eh ben, reste connecté, tu auras la réponse tout à l'heure. À tout à l'heure. Au revoir. Au revoir. Alors, je rappelle, la question c'est, quel est le groupe le plus ancien de carnaval de la Guadeloupe ? Quel est le groupe le plus ancien ? Ki gwoup kannaval ki pi ansyen an Gwadloup ? Prèmyé gwoup kannaval kè yo fè an Gwadloup, le plus ancien, é ki ka ègzisté jous alè-la. Zò ka kriyé o 05 90 96 10 10. Nou ka rèvin si fwèt-la. Donk, ou koumansé pa fè fwèt. An koumansé pa fè fwèt pou moun té ka mandé mwen, té ka fè pasé dé ti komann owa mwen. É finalman, lè an té ka diskité avè dé zanmi, on jou an di yo, oh, mé lé gars, fò an té fè on makafwèt vrèman. Yo di mwen, wè, ben, fò ou té fè sa on jou. Èvè lanné pasé, désanm 2018, a lokazyon dè on maché nou té pou fè, maché dè Nwèl, an té pou ni on ti stand a fwèt, donk an di mwen, bon, ben, sé lokazyon, an kay kréyé mak-la vrèman. É dépi an kréyé mak-la, an fè Instagram-la, an vwè kè po, sé biten-la pati, biten-la pati, fò pa an lagé. A ben, montré nou sé fwèt-la, montré nou travay-la menm, montré nou, dépliyé yo. An ka montré, ni plizyè, an fèt. Plizyè modèl, vwala. Ni plizyè modèl, é kon an ka di, mwen toujou ka pousé biten-la de plus en plus, sétadi kè, kon an ka di, fò pa ou arété, mé an té ka, lanné pasé, an té ka fè dé fwèt senp. Yo té senp kon sa. Ti fwèt. Sé té dé ti fwèt, i té vrèman senp, sé té kòd, ében, alè-la, an di mwen, pou mwen, fò an koumansé fè dé édisyon limité, fè biten-la vin on ti... Au drapeau de la Guadeloupe, couleur de la Guadeloupe. Wi, an ka... Alò, an ka koupé, nou ka pran apèl, nou ka vin préparé yo pou nou pé byen montré yo. Alo ? Alo ? Wi, alo ? Wi. Alo ? Wi. Wi. Tu nous appelles d'où ? Chita. Wi. Wè, an ka kriyé de Frans, an frijidè-la, ka fè fwèt alè. A wè, konbyen dégré ka fè ? Bon, ben, bon maten-la, nou té vrèman a 2, bon, la, i monté apré a 8. La, sa ka ti prèmyé, mé bon, sé kanmenm an frijidè, ka fè fwèt alè. Ében, dakò. Alò, nou ka kouté'w, lafanmi. Wi, ében, mwen, an kay tanté Mas Vieux-Fort. Très bien, le frère. Mas Vieux-Fort, sé pi ansyen gwoup a mas é a kannaval de la Guadeloupe. Mas Vieux-Fort. Vwala. Vwala. Ében, lafanmi, nou ka rèmèsyé'w pou apèl-la. Sa ka fè on plézi, kwa, kè nou, dépi Lafrans, pou remèt lavérité à sa place. Mas Vieux-Fort, sé pi ansyen gwoup a mas, a kannaval de Gwadloup. Mèsi lafanmi pou apèl-la. Big up. Ok, mèsi. Bodoum. Ok. Ében vwala, sé Mas Vieux-Fort. Nou ka voyé on gwo big up ba yo. É zòt, fason, an ka envité yo an plato-la, zòt ké vwè yo. Sé le plus ancien. Yo té o Kanada èvè mwen, yo réprézanté la Gwadloup o Mondo Festival Kannaval, en, Mondo Kannaval, yo té la. Alò, nou kay wè sé fwèt-la. Donk, lé prèmyé fwèt ou té ka fè, sé té kilès la ? Donk, lé prèmyé fwèt kè an té ka fè, sé té dé fwèt kon an té ka... Voyé ban mwen, voyé ban mwen. Ok, vwala, prèmyé fwèt kè i té ka fè. Vwala, sé té... Ében, gadé, biten-la maké tou biten, ti fwèt-la, zoumé, karé. Donk, sé dé ti fwèt ou té ka fè pou timoun, pou dékorasyon, pou... Egzaktéman. Vwala. Pou tout, pou sa, pou moun ni mandé mwen, ka nou pé fè èvè, an té ka di, ou pé dékoré, ou pé ba on timoun ni pou i fwété, ou pé ba on moun. Sé touris-la ka achté byen, byen ? Sé touris-la poko ka achté. Poko ka achté, en, sé plito lé loko, en. An ka èkspliké'w poukwa. Dakò. É sé travay-lasa an bizwen fè, sé kè sé touris-la pa konnèt ka i on fwèt. Ah la la, mi on bèl. Voyé ta-la ki an koulè la Gwadloup la ban mwen. Vwala, sa ka fèt an dirèk. Annou wè, annou wè. Ok. Zò vwè an ni réflèks. Woy, way, way, way. Ti fwèt-la, maké tou biten. Ou wè non ? Vwala, sé lé piti. Wi, la, sé... Donk, sa sé on fwèt pou dé timoun, dè ki laj ? An ka fè, sa sé pou dé timoun, sétadi kè nou ka pati si dé timoun a 3 zan, 3, 4 an. Ou sav alè-la, dé timoun, dépi yo ni 2 zan, dépi yo konprann sistèm a fwèt-la, yo vé fwèt-la. Dakò. É lé granmon tòyò-la, ka ou ka rété granmon tòyò-la? Ében, an ka montré'w, sé la, sé dé spésyo. Woy! Atansyon! Atansyon, atansyon! Woy! Manman! Woy! Woy! Ki kòd sa menm? Tala sé on kòd spésyal. Malérèzman, an pa twouvé'y ankò. Sé paskè lanné dènyè, lanné pasé, nou té ni on chans, sé kè nou té ni on yòt Gwadloup. Donk, té ni sé kòd-lasa, té ni sé kòd-la yo té ka vann ba'y. É sa, sé on kòd ki trè entérésan. É an vann plizyè modèl konsa, é éfèktivman. La, sa sé on kalité on kobra. Egzaktèman. On kobra menm. Black Cobra menm. Ah, manman, manman, manman. Gadé travay a ti jénès an nou, mésyé. Zò pa vwè'y. Sa vé di kwa, sé on fwèt, ou pé fè fwèt èvè'y, mé ou pé pann li lakaz a'w an dékorasyon. Alò, ki modèl ankò ou ni? An ni menm yonn kon an naté, i nwè, i naté. Zò ka vwè'y? Zò ka vwè ankò? Vwala. Alò, ola yo pé jwenn vou? Ti Fwéta, ola ou ka vann fwèt a'w? Ola ou yé? Alò, an ka vann fwèt an mwen prensipalman lè sanmdi. Lè sanmdi, si plas Marché aux Épices, an Lapwent-la. Donk, zò ké twouvé mwen anba on chapito wouj tou lé sanmdi. É nouvoté-la, sé kè alè-la, an dwèt ké vin la lè mèkrèdi osi. Alò, zò konbyen ka fè fwèt-la? An pa sav konbyen nou yé andidan mwen, donk an pé pa di'w. Tousèl la ou ka fè'y? Wi. Tousèl la ou ka fè? Wi, apré, an ni on ékip ka ban lanmen si kominikasyon-la, an ni dé moun alantou an mwen ka ban dé ti lanmen, mé apré, an ké di'w fwèt-la menm kon ou ka vwè la la. Sé ou ka fabriké'y? Sé mwen ka fabriké'y. É zò konbyen ka vann li? An tousèl prensipalman. Tousèl ankò? Tousèl prensipalman, é stand-la, jistèman, lè stand-la, nou pa ka rété si yenki fwèt. Sa di kè lanné pasé, sé té fwèt-la, sé té baz prensipal a biten-la, mé sé baz a on pwojé ki vé kè an vé sanblé tout ékipman a mas on sèl koté, paskè lè ou ka chèché nouriti, ou kay on sèl koté, ou kay twouvé tout nouriti. Lè ou ka chèché on biten a brikolaj, ou kay on sèl koté, ou kay twouvé tout biten. Ében, mwen anvi yo twouvé tout biten a mas la. Alò, ka ou ka vann si stand-la, ou ka vann fwèt, ka ou ka vann ankò? Ében, an ka vann tanbou chan. An ka vann tanbou chan, mé an pa vann nenpòt kilès la. Sétadi, èspliké nou. É fò bay on listwa, paskè sa sé dé biten kè yo pa ka èspliké. Sé pou sa kè an vé fè on boutik pou prézanté plizyè modèl. Donk, ou vé fè on boutik spésyal, pa volé li a Ti Boug-la, an palé ba zòt byen. An palé twòp la, an ja palé twòp. Pa volé lidé a Ti Boug-la. Apré sa, ou ka di, an té ja ni lidé-la. Pa volé lidé a Ti Boug-la, an ka di ankò. Non, mé sé... Non, mé fò di yo sa, fò di yo sa byen, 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 byen. Pa volé lidé a Ti Boug-la. Paskè ti frè'w la, lanné dènyè, lè an vwè sa i té ka fè si Instagram, an kriyé'y tousuit, nou fè on sipè émisyon, an konnèt istwa a'y. É an ka tyenn a félisité'y an dirèk paskè i pa lagé. An vwè kè jistèman, i dévlopé aktivité a'y. Arété désèvwè lé jenn. Arété voyé lidé a lé jenn. Olyé dè désèvwè yo ou voyé lidé a yo, édé yo. Pa volé lidé a ti frè'w la, paskè lidé-lasa ti frè'w la ni dépi lanné dènyè. I vé rasanblé on koté, fè on magazen pou vann tout akséswa a kannaval, mé akséswa a kannaval, pa enpòté, tan nou. Sé tan nou. Sa ki tan nou. É an ka présizé, a pa kannaval, sé mas présizéman. Paskè kannaval ja ni ti magazen a yo, mé sé mas-la kè nou pa ka valorizé, mas kiltirèl an nou. Mé poukwa, jistèman, selon vou? Vou ki adan aki yo dépi tou piti. Mwen menm pé pa konprann paskè mwen menm adan on mantalité kè jou a jou, jòdi jou, an ka aprann, an ka kontinyé aprann, an la pou fè on travay é an pran pozisyònman an mwen é an pa konprann poukwa moun pa pran pozisyònman a yo. Alò kè mwen an ka vwè valè a sa nou ni, mé an ka vwè kè tout sé moun-la ki alantou an mwen pa ka vwè valè. Poutan ou ni bo èkspliké yo tout lè, ba yo dé pawòl, ba yo dé tchoun pou di yo, wè, mé lé ga, fò zò vwè valè. Yo sé mésyé ka di, wi, sé vré, ou ni rézon a'w. É yo pa kay valorizé'y dèyè. Paskè talè la té ka èspliké, avan ou té ka kouté, apré ou di mwen pou pandan la chika, toulé jou ou ka èspliké sa, o. Wi, toulé jou. Pa ni on diskisyon an pa pran. Moun pé di'w sa, yo dwèt bon èvè mwen. Pa ni on diskisyon an pa ka viré si mas èvè mwen. Pa ni on diskisyon pa viré si mouvman ki pa viré si... Ki rèv ou ni pou mas-la? Ki rèv a'w pou mas-la? Ki rèv an mwen pou mas-la? An ka di rèv an mwen pou mas-la, en. Wi, lavérité. Rèv an mwen, sé kè nou pousé travay-la jis o bout, kè nou pé di kè nou ka fè on mizé. Ou vwè Mémorial-la, an ka lésé sa koulé, an ké rachté, an ké fè on mizé a mas adan'y. Woy, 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 woy. Rédi sa ankò. An ka lésé sa koulé, mé an ké rachté, an ké fè on mizé a mas adan'y. Alò, rèv a'w sé rachté Mémorial-la pou fè on mizé a mas adan? A pa fòséman Mémorial-la, mé sipèfisi a sa ka entérésé mwen pou fè on vré travay. Nou ka pran on apèl, téléfòn-lan ka soné. Allô? Allô? Oui, bonsoir, Chicanos. Bonsoir, tu nous appelles d'où? De la Seine-et-Marne. Seine-et-Marne, le prénom? Patricia. On t'écoute, Patricia, vas-y. Oui, je voulais intervenir en disant au jeune qui a fait ses travaux, qu'il aille s'inscrire à la SACEM pour que les gens ne puissent pas copier son projet. Il faut qu'il s'inscrive à la SACEM. C'est comme un peu la musique. La musique, quand les gens écrivent, ils s'inscrivent à la SACEM pour que les gens ne puissent pas copier leur musique. Donc il faut qu'il fasse ça. Comme ça, les gens ne vont pas pouvoir copier sa musique. D'accord. Allez, bonsoir, bye bye. Bonsoir. Émission. Bye. Ok, merci. Donc aussi, je pense que c'est à l'INPI qu'il faut que tu t'inscrives. À l'INPI. Oui. La SACEM, c'est pour la musique. Non, mé sa ja fèt. Et l'INPI, c'est pour les créations. Travay-la ja fèt. Paskè ni onlo jenn ti Gwadloupéyen ki enskri l'INPI, en. Ni onlo jenn ti Gwadloupéyen ki ni brevé d'envansyon. Ki laj ou ni alè-la? An ni 25 an. Ok. Ni onlo, mwen menm konnèt yonn, an konnèt li byen, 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 a ka vwè'y toulè èvè mwen. Anfen, brèf, enben, sé enpòtan, é an ka ensité osi tout moun ki ni envansyon, pwotéjé lidé a'w. Byen kè lè ou ni on lidé, menm si yo volé'y, sé dèyè lidé ki ni lidé, en. Paskè ou sav poukwa, lafanmi? San koupé, an ka di'w, en. Un créateur, c'est un créateur. Exact. Un copieur reste un copieur. Exact. Mais un copieur ne peut pas créer. Ou konprann sa an ka di'w? Yo ké kréyé'y, mé yo pé menm fè, yo ké kopyé'y. An ka di yo ké kréyé'y. Yo ké kopyé'y, mé yo pé fè'y jan ou ka fè'y, paskè sé on don ou ni. É èskè ou sonjé ou té vin lanné dènyè? Wi. An di'w, ti frè. Pa la. É la an ka vwè'w la, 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 sé pou sa an kriyé'w, sé fò'w vin jòdla la. Kannaval ka koumansé, nòmalman ou té ja vin nan prèmyé émisyon kannaval la. Mé bon, pa té la, té Miami, biten kon sa, an di, a, jòdla la. Chak fwa té pou kriyé'w, mé bon, fò'w la, paskè sé enpòtan. Mwen fyè dè'w, é an pa té vlé di'w sa dèyè do, an té vlé di'w sa a lantèn. Paskè un an après, je vois ton évolution, je vois ta détermination, donk oblijé rèba'w on balan ankò. Sé konsa. Franchman, sa ka fè'w plézi paskè ou pa prèmyé moun-la ka di nou ka santi lévolisyon, é sé pou sa, la, mwen pa boug ka rété ka stagné. É si travay-la ka fèt, é la, kon an di, lanné pwochèn, sé ké on dòt nivo ankò. Sé ké on dòt évolisyon ankò. Èskè sa rèd jistèman pou on jenn d'antreprann, vou ki ka éséyé goumé la dépi 1 an? Ki difikilté ou rankontré? Sa pa mòl, en, paskè, bon, déja, bon, sa an chwazi, sé on biten ki sézonyé. Donk, fò'w ni dòt plan pa dèyè, plan B, plan C. É apré, bon, kon an ka di, ben, lè biten-la mòl, pa ni chomaj, pa ni tout sé fasilité-la kè ou ni lè ou ka travay ba dòt moun. Sa vlé di pa ni ASSEDIC, lè ou ka di pa ni chomaj, pa ni ASSEDIC, pa ni biten konsa, pa ni pon lajan ka rantré. Pa ni lajan ka rantré, lè lajan pa rantré, ou ké ni kèlkè ti zèd, mé pa ni onlo konsidérasyon, lè ou désidé antreprann, sa pa méyè chwa-la. Ki réyalité on jenn jòdla, on jenn ki ant 18 an é 25 an, ki réyalité on jenn an Gwadloup, réyalité a'y, an jénéral? Yo dans le flou. Mi sa an ké di, yo... Mé poukwa? Yo dans le flou paskè yo pa sav la ou yo vé alé, ka yo vé fè vrèman, mé sa sé pa rapò o fèt kè yo pa sav vrèman la yo sòti non plis. Tout sa yo sav sé kè yo sòti Gwadloup, mé ka'y Gwadloup, ka'y on Gwadloupéyen, ka'y lakilti, ka'y andidan, ou pa sav. Sé lè ou ka rapwoché'w dè sa ki andidan kè ou ka koumansé kréyé baz a'w pou pé évolié. Mwen, sé lè an koumansé vrèman rapwoché mwen dè sa ki té ka rapwoché dè orijin an mwen, dè sa an yé, kè an koumansé évolié adan sa an ka fè. É sé pou sa an di an ka... Ka ki ba'w déklik-la, lafanmi? Ka ki ban mwen déklik-la, sé sa, lè an rèsté analizé sa sistèm a Babilòn, sa sistèm-la pòté ban mwen, é sa lakilti pòté ban mwen, an ka vwè kè nou adan on manipilasyon an pèmanans, é kè si ou pa ka rèsté ouvè zyé a'w pou vwè ka'y ni vrè valè, Ban mwen lajan pa ni valè. On tanbou ni plis valè ki on lò, ki on, ou konprann sa an vé di? Mé lafanmi-a ka sonjé ke ou té ka di mwen ke té rèv a'w sé té kouri adan Akilen lè ou té piti. A wi. Lanné dènyè, ou va pa oubliyé, en. A wi. Lè ou fè émisyon avè on moun, sé pa télé, sé pa fiksyon. Sé on diskisyon ki filmé. An pa ka oubliyé ayen, pon mo a sa ou di mwen lanné dènyè. 365 jou apré, an pé di'w ka nou palé. Paskè mwen sé Will an ka palé. An ka sonjé ou té di mwen tou piti, sé té rèv a'w kouri adan Akilen. Konbyen lanné ou ka kouri adan Akilen la? A, pa konté ankò. Sa prèskè, sa ka fè on 10 lanné an ka kouri adan Akilen la. Ki émosyon ou ka rèsanti lè ou andidan, an nannan mastodont-la, a manman mas-la? Ki émosyon ou ka rèsanti? An pé pa èspliké'w. An pé pa èspliké'w paskè nou ka rantré adan on diskisyon ki vrèman an lòt dimansyon. An lòt dimansyon, mé kon an ka di, mas-la ka pòté, ki toujou pòté ban mwen, mé ne serait-ce que en termes de, lè ou andidan biten-la déja, ou ka santi ou pa vou menm. Ou pa vou menm, ou adan on mòd mas, ou an mòd lèspri mas, é si... An kay ba'w on fraz, ou ké di mwen ka ou ka pansé dè fraz-lasa. Sé on fraz ke an rèsanti ni 3 zan. An té adan mas maten-la, ni 3 zan, fraz-lasa i sòti dè anlè-la, i vin an kè an mwen. An té an dirèk é an di, é an rété kojité, an di, pou tchika. Fraz-la, mwen menm siprann mwen menm. Sa vé di ke fraz-la, sa pa menm ka vin dè mwen. I sòti an bouch an mwen, mé pa vin dè mwen. An rété, an di, gay kijan mizik a ansèt an nou ka ini nou, Senjan-la. Ka ou ka pansé dè fraz-lasa? Wi, mé sé vérité, sé vérité. Mwen, kon an ka di, sé sèl koté ou ké pé vwè dé moun ka sòti nenpòt ki koté, dé moun ki ni gwo pwoblèm a yo, é ke yo ké fè on éfò pou pé maché kòt a kòt, paskè... É poutan yo ni pwoblèm. É poutan yo ni pwoblèm. Byen ke alè-la, kòm moun pa ka vin adan bon lèspri-la, pwoblèm-la ka fin pa ni on étensèl. Mé lè ou ka vin adan lèspri mas, ou sav ke ou vin la pou pran pyé a'w, pou ba dé moun love, paskè lè ou ka fè mizik, sé on love ou ka lagé, sé lanmou. Paskè lè ou ka pasé an lari-la, sé on présyon ou ka lagé. Mé délè ou pé pa maché, ou sèten ke ou malad, mé lè pou tann Senjan-la, ou konn maché, ou sèten ou pé pa maché onlo, mé ou konn fè kilomèt, ou sèten pétèt ke ou fatigé, ou konn twouvé ou pa fatigé, ou sèten ke ou pé pa monté mòn-lasa, mé ou konn monté mòn-lasa. Mé ni on réfleksyon fò moun pòté, sé ke yo pa ka analizé ke Senjan ka jwé si po a kabrit. Dépi ou jwé si po a kabrit, ou pa ka jwé si po sentétik, ou pa ka jwé si biten sentétik. Lèspri a kabrit-la, po a kabrit. Bon, nou ka palé dè sa talè, nou ka pran on apèl, nou ka vin, paskè la, woyoyo, nou ka rantré adan, ayayayay, nou ka rantré adan on lòt dimansyon. Ayayay, vérité kay tonbé. Alo? Alo. What's up, what's up, fanmi-la? Woy, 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 kijan fanmi an mwen? Man la, Tizòp ka kriyé dè Panam la. Sa ka fè on plézi, fanmi an mwen, kijan a'w? Ah, maskilen o sengilyé, ou ka konnèt nou pa lagé ayen. Boum, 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 boum. Boum, boum, boum. Ja konnèt, an fanmi. Eh, fanmi an mwen, kouté sa an kay di zòt oswè-la la. Wi. Nou sé dé jenn. An kontan sa ou di la, Ti Fred. Lajan pa ni valè. Kouté sa, pèp Gwadloup, oswè-la la, Tizòp Gwozyé ka di zòt sa. Lajan pa ni valè. Tanbou ni plis valè ki lajan. Vou imen, ou ni plis valè ki lajan. Ou konprann? Nou bizwen lajan paskè nou bizwen fonksyoné èvè'y. Mé woté lajan sé vanité, man. Sé vanité. On pyébwa ni plis valè ki lajan. Ou konprann, non? Rèdi yo sa, Tizòp. Ki lajan. Ka ou kay manjé apré? Ka ou kay manjé lajan-la? Ka ou kay manjé papyé-la? Motherfuck, eskizé mwen, ou ka konnèt palé-la. Boum, boum. Konsa nou yé. What's up, les gars? An kontan tann zòt, an kontan di sa, Ti Fred la. Ou wè émosyon an ni la? Présyon, sansasyon, an ka vwè la ti kay, Ti Fred la, rèspè ba zòt, mésyé. Big up lafanmi, ou ka konnèt, Tizòp. Big up. Lasanté, tout bon biten. Mésaj. Boum! Bon, bon, dènyé. Wi, vas-y. 30 ségonn. Wi, vas-y, vas-y. Kouté sa, mésyé. Ni on biten ka fèt la, CAF Gwadloup la. Yo ka fè moun atann déwò. Sa inadmisib. Sa inadmisib. Dépi sèptanm an voyé kouryé ba sé moun-la, an ka rété Panam, en. Sé moun-la pa jan réponn mwen adan dé rèkomandé. An monté an désanm, yo fè mwen atann déwò-la. Apré sa, yo ka mété'w adan on ti lokal poubèl. Tou sa, pou apré ou ay vwè on rèsponsab pou i ba'w on randévou. Mé ola nou yé? Apré, lè an ni randévou an mwen, pétèt on simenn apré, sé moun-lan di mwen, bon, ben, la dame n'est pas là, on va vous rappeler. An di sé moun-lan, an déplasé mwen, zòt kay rèkriyé mwen. Sé moun-lan pa jan rèkriyé mwen. Si mal. Talè an ka atann ankò. Alò, lafanmi, la ou vwè sa, pwòp zyé a'w Gwadloup, ka ou rèsanti? Sistèm gwadloupéyen an nou. Lafanmi. An pa tann ou, Sika. An di'w, la ou vwè sa ki rivé'w Gwadloup. Sa ki rivé'w, ka ou rèsanti, la ou vwè kijan ou atann déyò, tou sa. Ka ou rèsanti andidan a'w? Mé an santi mwen kon, an santi mwen an san ayen. An san ayen. Sé biten-lasa pa fèt an Frans. An ni on bon sitiyasyon. Ou swiv mwen? An ni on bon sitiyasyon, an pa blagé sa, mésyé, mé an goumen mwen rivé. Mé an ka rivé Gwadloup, an ka vwè, an ka atann déyò. Mé pa menm ni on abri. Si lapli tonbé la, ou an labou la, ou an chimen-la. Lafanmi, èskè sé biten-lasa ka fèt an Frans? Kap Gwadloup la, la, sa zòt ka fè la, la. Ah, c'est pas humain. Voilà, sé sa an té ni a di. Atann, Jizòp, an ni on kèsyon ba'w. Èskè sa ka rivé adan lé CAF an Frans, sé biten-lasa? Jamais. Jamais, mon frère. Jamais de la vie. Sa sé moun-lan fè mwen atann la, an Frans, ou ka ouvè pòt-la, ou ka rantré, ou ka vwè tout pèsonèl-la. Dakò. Ou swiv mwen? 0 minit d'atant. Aw. OK? Ében, lafanmi, nou ka rèmèsyé'w pou témwanyaj-la, wè, gwo big up ba'w. Boudoum! Boudoum! Boum! Pa lagé. Karé. Alò, Ti Frétan, ou tann, en? Big up la, Jizòp voyé ba'w, en? Wi. Non, mé sa ka fè'w plézi, sa ka fè'w plézi paskè... Paskè la, fò imajiné'w, i prèskè 23 zè an Frans, la. Wè. É yo la, yo ka gadé. É yo ka kriyé nou. Wi. Alò, ou té ka di, fò pa nou oubliyé kè sé si po a kabrit. Dépi ou sav kè sé si po a kabrit ou ka bat tanbou. Mwen, an pé di zòt on biten, prèmyé fwa an jwé an mas-la, an jwé tanbou chan an mas-la, lè an pasé anba pon Chauvet la, pa mwen té ka jwé ankò. Bagèt-la, an té pé lagé bagèt-la, i té ka fin jwé tousèl la, en. Sé ni dé biten ki dèyè sa. Non, mé ni dé moun ka kouté'w, yo ka di, mé ka i ka di nou, Ti Frétan? Sétadi, zòt pa konprann, i di zòt. Po a kabrit-la. Èskè sé on mal kabrit ou on fimèl kabrit? Èskè ou sav? Alò, pétèt dé moun ké di, way, sòsyé. Non, sé biten an nou. Sé tan nou. Poukwa nou pè biten an nou ki tan nou? Biten ansèt an nou. Lè ou vwè kè ou jiré pwòp biten a'w, ou ka dénigré voumenm a'w. An té ka di zòt sa, sé moun-lan ka anpéché timoun a yo palé kréyòl. Ou yo ka anpéché yo, yo menm palé kréyòl. Mé yo ka dénigré ansèt a yo menm a yo. Paskè lè ou ka palé kréyòl, ou ka onoré ansèt a'w. Paskè sé lang ansèt an nou ki lang an nou. Ében, sé menm biten pou po-la. Po a kabrit-la, ka-la, tousa. Sé biten an nou. Lè ou dénigré, mé ou ka dénigré voumenm a'w. Sa vé di ou ka vin on ologram. Ou pa ègzisté ankò. Kòman ou pansé sa, Ti Frétan, en? Non, mé sé pou sa ka di'w yo dans le flou, paskè sé pou sa ka di'w yo pa konnèt baz a yo. Donk, mwen, ban mwen, on ti jenn, i pé pa konnèt ka i maché adan, sé dé biten kè fò nou enprégné. Non, mé sé pa yenki lé jenn, ni dé granmoun osi ki, lè yo vwè pétèt, lè yo vwè mas-la, yo vwè moun ka jwé gwoka, yo on jan, oh, ou konprann, non? Vwala, sé sa. Yo on jan, non, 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 sé sa ki fè rimé fès, oh lolo, mé non. Mé kijan biten an nou, kijan nou menm an nou ka dénigré biten an nou? Gadé lè gwoka rantré a l'UNESCO, nou ankò menm ka mal palé. Nou menm an nou. Nou menm an nou. Sèl moun ki ka kritiké lè gwoka dans le monde, sé nou menm an nou. L'UNESCO pran lè gwoka, i mété'y kon wa. Mé nou menm an nou ka kraché si gwoka-la. Prèmyé émisyon an fè lanné-lasa, an té ka rèmèsyé lé valéré, ki nonm, ki fanm ki goumen pou lè gwoka. Paskè moun pran jiré pou lè gwoka. Yo kraché si moun pou lè gwoka. Yo mal gadé moun pou lè gwoka. Yo ensilté moun pou lè gwoka. Mé kòm sé té dé gèryé, dé gèryè, yo pa té ni pon konbin avè sa moun ka di si yo, yo kontinyé tchenbé gwoka-la ki fè jòdla i rivé a l'UNESCO. Donk, mwen ka rèmèsyé ankò tout sé moun-la ki goumen pou tchenbé gwoka-la, pou transmèt nou savwa-lasa. Paskè lè an madanm té ka ay alawonn, a, yo té ka trété'y dè tou lé non. Lè an boug té ka jwé gwoka, sé té a, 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 zò konnèt. Fò nou arété èt ipokrit, sé lavérité sa an ka di la la. Mé kòm té ni dé moun ki té dé misyonè, ki té dé valan jou-a, yo pa té ni konbin a sa moun ka di si yo, yo tchenbé'y. Mé si yo pa té ni fòs-lasa, yo té abandonné'y, nou pa té konnèt ka ki lé gwoka. Mé si nou lagé sa ki tan nou, kilti an nou, i ké mò. Si nou lagé lang an nou, i ké mò. Mé sé sa ki ka fè nou. Plis-la kè nou ni la, sé tou sa, wi. Plis, sé pa an mwens, sé an plis. Ti Freta. Frè, sa vlé di, si sé moun-la té ka enprégné dè sa i té ni andidan a yo, yo té ka ay pli lwen. Yo té ka ay bokou pli lwen. É mwen ka di, si ni on imilité a ni on moman douvan lakilti, sé kè yo sav, yo konnèt, yo pi konnèt, yo toujou konnèt, yo toujou sav. Mwen ka vwè, sé ti jenn-la, mwen ka byen pati a yo paskè yo ni tout imilité a yo douvan fwèt-la. É lè yo ka ni imilité, poukwa, an ka di'w poukwa, yo pa kay jen di, an pa ni asé fòs, mwen pété fwèt-la. Yo kay di, pou, fwèt-la two lou ban mwen. Sé fwèt-la. Yo kay éséyé. Ou ka pran nenpòt ki jenn ti boug, ou ka ba'y on fwèt, i pa sav pété fwèt-la, i kay éséyé fè'y. Kay éséyé. Menm si i raté, i kay rèkoumansé. Menm si i pran on kou fwèt, i kay rèkoumansé. Sé fwèt-la ki ka ba'w détèminasyon-la. Tout ti boug ki koumansé kannaval, i koumansé pa fwèta. Mwen menm té fwèta. A, mé talè, fò ou ké montré mwen on démonstrasyon. An pakèt. An té ka fè fwèt an mwen avèk karata menm. Ès ou konnèt ka ki on karata? La vraie plante, le karata. Grajé karata, mété'y séché, naté'y. Lé moun ki konnèt mwen, zò sav mwen, an sé an mas. An lévé ka fè mas, an fè mas a lajan dépi tou piti. Adan mas mwen, sé dépi labaz. Le vrai fouet, le vrai fouet qu'on fait avec du karata. Karata, sé on plant, ès ou konnèt li? Ès ou konnèt ka ki on karata? Dèmen, an ké vini avè on karata pou montré zòt. An ké grajé an dirèk. Sé on transmisyon osi, pou nou fè. Sa ka pran 10 minit. Wi, adan moman. Bon, ès an ka di'w sa? On fraz a di yo la, en. An gadé. Fò ou sav kè mwen, dan lavi, an trapé dé mantò tou jenn. Ki té ka palé ban mwen, an pa two sav poukwa, pouki. Mé yo té ka ban mwen dé ansèyman. Sa an ka ba zòt, sé biten kè yo ban mwen, an ka ba zòt. An pa envanté ayen. Menm si an pa té ka kouté, an té ka tann, sa vé di an té ka magaziné sa yo di mwen. É jòdla an ka rèba zòt li. J'ai eu la chance d'avoir des grands frères qui me disaient : non, attention, pa fè gòch, ni danjé la. Pa fè dwat, ni danjé la. Pa monté la, ou ké tonbé. Pa désann la, ou pé pé rèmonté. Des éducateurs, des grands frères té ka palé ban mwen. Sé pou sa lè-la an ka éséyé palé ba tout ti frè. Pou ba yo sa yo ban mwen. Mi sé sa, sé tou. On a eu la chance. É tout boug ki ni laj an mwen, ki dan la karantèn, yo sav kè sa an ka di a sé lavérité. On avait la chance. Lè ou té piti, ou té ka ay si on géto, ou sav ka yo té ka fè'w? Yo té ka mèt on souyé la, yo té ka mèt souyé an pyé a'w. É bon, mèt souyé an pyé a'w, kabèch an tèt a'w, gason, pa rété la, paskè sé gran nonm ki la. Ou té ka mandé on boug on fèy a lépòk, ou malad, boug, on fèy. Ka ou ka mandé la la? Le feu? Ka ou vé? Zòt sav sé vérité sa an ka di la. Wi. É yo té ka di'w pa santi, lodè-la pa two fò ba'w. Lodè-la, a, yenki nonm ki la. Sé boug-la té rèd, mé sé té lédikasyon. Yo té ka di timoun pa rété owa granmoun. Bon, donk, alò, Ti Fweta, ou ka bay Instagram a'w, Facebook a'w, kontak a'w la pou jwenn vou. Tout biten sé Ti Fweta. Dépi ou tapé Ti Fweta si Facebook, Ti Fweta si Instagram, zòt ké pé jwenn mwen. É niméwo-la sé 06 90 71 42 43. 71 42 43. Bon, alò, dènyé fraz an kay di. An fè on live sanmdi, jòdla nou mèkrèdi, sa vé di dimanch, lendi, mawdi, mèkrèdi, plus de 200 000 vues. Plus de 200 000 vues sur Facebook. Mèsi ba tout sé moun-la ki suiv nou, ki suiv live-la. An 4 jou, plus de 200 000 vues. 200 000, 200 000 vues. Alò, rété konèkté, à suivre. Lanmou. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, vi a'w. An lanmè ka lavé lòt, dé lanmè ka lavé figi.